Mimì, tu mi rimane a pensare. Oh, beh, e chi lo fa? Non dice un ammancamento soccorretto. Non si stanno cosa a prendere al scavetto. Oh! Guarda che non ci saluto, tu ne vengo per saluto, Natale, tu ti saluto. Oh! Sì, sì, insomma, tu sai, ne vengo con la me. Passa la che non fa niente. Poi mi insomma, tu sai, ne vengo con la me. Anzi, non so se sono un quarto mio. E che? L'acquaiolo? L'acquaiolo. Come si ma a bevere? Sì, sì, fresca. La vera non può bere neanche quest'acqua. E che bella acqua! Ma scusate, mi siete messo sotto la tavolina. No, no. E che bella acqua! E che bella acqua! E che bella acqua! Dorme sta accelerata! Quando era innamorata, si va affacciata già! A limonata fresca! Ma non mascia la gola, perché non c'è l'amore che non te lascia A limonata fresca! Ma dai, velena amara, ma fai mangio il limone, ma il cazzo è su ciascuno. Non ti va a disprezzare. E che bella acqua! E che bella acqua! E che bella acqua! Cucù. Tu lo che stai? Tocca. Che stai facendo a questa ora in mezzo alla via? A fare una scuola. Guarda, tu visto che lo vedo la gente sposa. Non scusiamo. Guarda, per nessuno da vivere. Allora non scusiamo più. Ah, non scusiamo più. Non mi può dare manco un anticipo. Le, anticipo. Dammi una tavola su con limone, che tengo sempre una zaino. Oi, e che perché si fa pure con me? Per si viaggiare con l'acqua e con limone. Presto te. Vedi. Ma va bene all'acquaiolo. E trovo bene a frutta della donna. Madonna! E che fa? Che la capa non sta a posto! Un senso da preparare questo corredo. Fambrezza che tengo una voglia sposare! E tengo sta pronto tu che fai letto. Lascia patire, asciate naso e a posto! Vitalina! Quando ti segnala stagione! Presto te, viva, viva, con limonati e sapore! Stai buono? E che bella acqua! E che bella acqua! E che bella acqua! E la bellezza dei romani! E che bella acqua! La domenica mattina! Oh! La faccia vostra la cucina, va! Che stai giornata e venite a mangiare! Tu dammi i soldi della spesa! E voglio fare un bel tè! No, ancora lo cantavi! Ma dai, lo vinciamo! Momento! Questi sono 10 lire. Arrometti in un primo e un secondo piatto, con un poco di panettino, non riesco una fetta si va. Andate a bucare in faccia! Ma che bello rispetto, te! Va, va! Due soldi di carbone, due di parmigiano, un soldo sale e pepe, cinque soldi di pasticcio. E ce la facciamo scaldare col formaggio. Magnifico! Poco d'acqua a casa, va a scendere un latte. E per secondo piatto. Tengo quattro mezzo solo, c'è pure una insalata. Ma tu che vuoi, mi spari? Zitto! Ho fatto una magnifica pensata. Mamma ha capito che faccio tu. E noi teniamo sotto per materare. La tua camicia da notte. E non come ci asciuttiamo, ma. I tuoi guanti di lana. E